Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei KCS Tirikam Amei ahin pen chesik chedang ponbomlo. Kevangji niphai 10 lapen 13 Phre 2024 an Japralangso Jutang Aklam along ingdeng 32 ZKYF Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei KCS Havar Amei lapen pachethang asanchom angbong chingki chethan ajaimek paman pon. Sonsi jaimek along Tirikam Ameiphu Edison Terang, Tirikam Amei chunbang Laichan Engleng, Havar Amei ameiphu Dilip Ingti, Sarupathar BDC Chairman Simeon Rongphar, Lokhiram Rongpi, bidisar Klengdun Terang, meiphu Hanjanglangso Press Club Bisnu Lekthe, dunmeiphu Projen Terang, chunbang rap chunbang Helon Hanse lapen saihem chunbang Rajibson Rongpi atum chetongdun. Adunthu ajaimek along jutang helo kher aje pu mathasi jutang kachinghon akorte atum pen cherap chetodun pen ardi pidunsi mesen me-et pen katalon ponthekji aphan kepachun ponthek pameji aphan pusi chethan chimum pon. Anparta jutang kachinghon solangdo Karbi arat do-an kevangji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along methang Karbi apindeng sumpot pensi kevang pen alir arlo nangkipidunpo pusi Tirikam Amei ahin pen choningri pon pado. Pini nelitum ladak Nihang Dhansiri Riso Nimso Rong Aje nelitum kecheng pon penang arji ding pen nelitum cheng ponlo. Lapen non nelitum dak reception committee ahin pen nelitum non ladak kapat, ladak kekanji adim, laso adim along kekim kerang an abangke penang an tang ponlo. Lapen dak field cleaning lapen abangke nelitum non kevangjilang arni prapjin pen lahai asai amo keklem kepatang ponji aphan nelitum la zonal lapen reception committee atum chingvai ponsi nelitum non pini joi tame chingvai ponlo. Lapen abangke nelitum ladak kachepate ason do-an sitame zonal committee atum ta ladak unit atum aphan anta nelitum sithi mate kot alo, pinkhat alo, haihui anta pipon laplo. Lapen nelitum non program abangke, program a-schedule mokha abang nelitum non sonse bomlang. Nelitum kematha pon ladak zonal lapen nelitum reception committee pen nelitum kematha pon labangso program last nelitum kecheng ponji abangke tarik Phre, tarik 10 pen tarik 13 pulo. Lasi tarik 13 arni isi rat ameipi along abangke ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan abangsi nelitum dak nelitum aluhi sarpo kachohang ponji aphansi nelitum matha ponlo pen alangliphan ta comment en pon pen alangli ta nangchetongdunji pusi lam nang lamchak nangchipi ponlo. Nanglitum kachini pon la unit ko-an vangji? Ene ke nelitum unit 13 do sita unit 13 angbong pen non la unit 10 abang abangke confirm lo. Ta unit kethom atum abang financially kisuman asap a problem dolang si dochet lasi nelitum non labangso aningkan abang Havar Riso Nimso Rong Aje laso along abang nangkapadun lapji aphan abang nelitum la zonal secretary ta dolo jo. Pen nelitum reception committee secretary neli va president lo. Lasi nelitum alanglitum aphan abang cherap chetodun pen penang a unit do-an anta dak nangpachepatedunji aphan abangsi nelitum bor-i ponpo pen ining thelo alanglitum kadokave ta laso ningkan isi Riso Nimso Rong Aje along abang nangchepatedun-eji aphan. Te la non kachesik pon tang ke phai ko-an dak parman dolo? Kekim kerang pen chenglok kedo. Kekim kerang abangke non ladak main stage along abangke chok-etlo lapen artist camp ta hapu indoor stadium along abangsi dolo pen isi hini dolang sita ke-ongdung abangke non kekim kerang abangke ketangsi ke-onglo. Ton committee pen solangdo Karbi arat aphan laso ar Riso Nimso Rong Aje along kelang ba cherap cheto laso aputhak message pi ning hangson doma. Mepik alam lo. Pining ningkan 2024 aningkan ingdeng 32 Rong Aje, Havar Nihang Dhansiri Havar Riso Nimso Rong Aje along nangli ilitum kadokave ta labangso jutang apharman nelitum non dak Sarupathar constituency pu alam kalilo. Kadokave sok sitame ilitum Karbi pu atum an abangke jutang kachinghon pen chinglok kadokave alir acham nangpidunji aphan abang nelitum ahin pen zonal lapen reception committee ahin pen kadokave a-Karbi arat atum aphan anta nelitum ahin pen choningri ponlo, dak nangchetongdunji, nangkelangdunji, alir acham nangpidunji aphan.